Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Akmalu Hibatullah di channel saya sendiri. Pada episode kali ini kita akan main-main dengan knalpot si Steam 1.3 si ungu. Oke, rencana ini tabungnya mau tak copot. Nanti kita coba dulu pakai Omega. Kalau nggak cocok ya langsung pipa dari dalam. Mantap, biar lebih war. Oke, lanjut. Cekidot. Nah, ini proses pemotongan dulu. Pipanya dipotong. Yang tadi coba dipotong tanpa tabung. Nah, ini nanti mau pasang tanpa tabung. Ini tadi coba Omega tapi ternyata suaranya sama saja. Nah, ini baru dipotongkan sama masnya di Astina Knalpot Jogja. Baru pipa dipotong untuk sambung dari tengah menuju, jadi nggak ada peredamnya sama sekali. Oke, kita coba. Nah, itu tadi suaranya mantap. Ini kita coba di jalan. Nah, itu tadi suaranya lumayan sih. Oke.